Зынаргъ телекӕсджытӕ, паддзахадон телеканалы эфиры информацион рауагъд «Абон», студийы Чысиаты Алинӕ. Хуссар Ирыстоны адӕмон артисткӕ Галуанты Людайы цард ӕмӕ сфӕлдыстадыл чиныг ныффыста фыссӕг Хетӕгкаты Оксана. Ацы чиныджы тыххӕй йӕ автор райста Джусойты Нафийы преми. Журналисты куысты тыххӕй у нӕ уацхӕссӕг Чертхъоты Регинӕйы ӕрмӕг. 12 октябры лӕвӕрд ӕрцыдысты Джусойты Нафийы номыл премитӕ. Уыдонӕй дыккаг премийӕ хорзӕхджын ӕрцыд Хетӕгкаты Оксана. Уый рауагъта чиныг Ирыстоны адӕмон артисткӕ Галуанты Людӕйы тыххӕй. Ахӕм номимӕ ма адӕм уӕ разы лӕууынц ныфсджынӕй. Хетӕгкаты Оксана у Цӕгат Ирыстоны сгуыхт журналист, газет «Рӕстдзинад-ы» уацхӕссӕг, фыссӕг, ӕхсӕнадон архайӕг. Чиныг у публицистикӕ, стыр куыст ӕмӕ йыл тыхтӕ бахардз кодта автор. Ӕмӕ йӕ фыдӕбон дзӕгъӕлы нӕ фӕци. Газет «Рӕстдзинад» ныридӕгӕн кусы 10 азмӕ ввахс. Ӕмӕ зӕгъын хъӕуы, уӕвгӕ фӕбӕрӕг кӕнын хъӕуы, ӕмӕ Хетӕгкаты Оксанӕ йеддӕмӕ газет «Рӕстдзинад-ы» профессионалон журналист чи у, ахӕм дзы нӕй. Иннӕтӕ иууылдӕр сты ахуыргӕнджытӕ, ома Цӕгат Ирыстоны паддзахадон университеты ирон филологи каст чи фӕцис, уыдон. Чиныгӕн стыр аргъ скодтой куыд Цӕгаты, афтӕ Хуссарварсы дӕр. Ууыл дзурӕг у, ахӕм стыр премийӕ хайджын кӕй ӕрцыд, уый дӕр. Дзырд цӕуы Галанты Людайы цард ӕмӕ сфӕлдыстадыл, афтӕ ма дзы ис авторӕн йӕхи хъуыдытӕ дӕр. Чиныг фыст у дыууӕ Ирыстонӕн дӕр адӕмон артист Галуанты Людмилӕйы цард ӕмӕ сфӕлдыстадыл. Уырдӕм хаст ӕрцыдысты Людӕйы тыххӕй йӕ царды ӕмӕ йе сфӕлдыстады фӕлгӕты фӕндагыл чи цы загъта, чи цы дзырдта, цы ӕрмӕджытӕ рацыдис, ӕмӕ Оксанӕйӕн йӕхи хъуыдытӕ дӕр. Хетӕгкаты Оксана у алыварсон адӕймаг, стыр хайбавӕрд хӕссы ирон ӕгъдау ӕмӕ традицитӕ размӕ кӕныны хъуыддаджы. Оксана сӕгӕй дӕр тынг хорз журналист у. Стӕй журналистикӕйы факультет дӕр фӕсивӕдмӕ дӕр сӕг ахуыр кодта. Ноджы пединститут дӕр Цӕгат Ирыстоны мидӕг. Мӕ йын йӕ уацтӕ кӕддӕриддӕр Рӕстдзинады мидӕг ӕз тынг зӕрдиагӕй фӕкӕсын байдайын. Мӕнӕн куы балӕвӕрдтой Рӕстдзинады, куы базыдтой иугӕр мах конкурс хъуыддаг йӕ уагӕвӕрд куы ныммыхуыр кодтам, уӕд Рӕстдзинады редактор зыдта. Ӕмӕ афтӕ зоны, зӕгъгӕ, искӕнӕн ӕмӕ Оксана балӕвӕра йӕ чиныг. Мӕ чиныг та у, уӕхӕдӕг ӕй зонут, мӕнӕй куыд загътой, афтӕмӕй не мзӕххон нӕ горӕты сӕрӕг Галанты Людӕйыл. Чиныг рауад тынг цымыдисон, ис дзы бирӕ иллюстрацигонд ӕрмӕг Галанты Людӕйы тыххӕй арф ӕмӕ ног хъуыдытӕ. Ӕмӕ уымӕй у ноджы тынгдӕр актуалон ӕмӕ цымыдисон. Поэзия Чехойты Оля райста, прозӕйӕ райста Хохойты Энвер, дыгурон диалект ӕрфыссы. Ӕмӕ мӕнӕ публицистикӕйы та чи публицистикӕ фактикон ӕгъдауӕй. Йӕ уацтӕ дӕр чи ис бирӕ, Оксанӕн йӕхицӕн, стӕй Людӕйӕн йӕхи, уал бирӕ чи куыд фӕфыстой, мӕ у диссаджы хорз чиныг. Ӕз абон дӕр, абон иу нӕ федтон мӕнӕ ахӕм очерк, ахӕм чиныг рацыдаид, уый мӕ та тынг бирӕ ис хъуыддӕгтӕ Ирыстоны. Мӕн стыр бузныг зӕгъын хъӕуы. Чиныг рухс федта президент Бибылты Анатолийы финансон ӕххуысы фӕрцы. Чертхъоты Регина, Гуызыттаты Сӕрмӕт, информацион рауагъд «Абон». Сфӕлдыстадон изӕртӕ куыдфӕндыйӕ дӕр вӕййынц цымыдисон, фӕлӕ уӕлдай ирддӕр та уӕд вӕййынц, ӕмӕ уагъд куы фӕцӕуынц ӕрыгон, курдиатджын фысджыты поэтикон изӕртӕ. 17-аздзыд Бестауты Аланӕн Централон библиотекӕйы уагъд ӕрцыд сфӕлдыстадон изӕр. Ӕрӕмбырдуӕвджытӕ кастысты йӕ фыст ӕмдзӕвгӕтӕ ӕмӕ йын ӕрдзырдтой йӕ курдиаты фӕдыл дӕр. Темӕ дарддӕр кӕны нӕ уацхӕссӕг Коцты Заринӕ. Ӕвзонг, фӕлӕ ныридӕгӕн йе уӕнгтӕ ирондзинад зынгау кӕмӕн судзы, йӕ бӕстӕйӕн стыр хӕрзты бацӕуыныл чи архайы, ахӕм у фыссӕг Бестауты Аланӕ. Анахарсисы номыл библиотекӕйы уагъд ӕрцыд цӕгатирыстойнаг ӕрыгон фыссӕджы сфӕлдыстадон изӕр. Бирӕ дзырд цыд Аланӕйы сфӕлдыстадыл. Кӕд ыл нырма 17 азы йеддӕмӕ нӕ цӕуы, уӕддӕр уый фидар къахдзӕфтӕ кӕны ирон поэзийы. Цӕгат Ирыстоны Аланӕйы сфӕлдыстад ныридӕгӕн зонгӕ у айдагъ йӕхи кары фӕсивӕдимӕ, фӕсивӕдӕн нӕ, айдагъ Беслӕныхъӕуы цыппӕрӕм астӕуккаг скъолайы ахуырдзаутӕн нӕ, фӕлӕ хистӕр кары фӕсивӕдӕн дӕр ӕмӕ фӕлтӕрӕн дӕр. Уый уымӕн ӕмӕ Аланӕ ныридӕгӕн 5 азӕй фылдӕр мыхуыр кӕны йӕ сфӕлдыстад газеттӕ «Рӕстдзинад-ы», газет «Стыр Ныхас-ы». Уый ууыл дзурӕг у, ӕмӕ кӕд нырма ӕрыгон у, уӕддӕр йе сфӕлдыстады се ппӕт нӕ, фӕлӕ сӕ фылдӕр ис Апп ӕмӕ арф хъуыды. Банысан ӕрцыд, гуырысхойаг кӕй нӕу, фидӕны Аланайы фыст ӕмдзӕвгӕтӕ хаст кӕй ӕрцӕудзысты ирон литературӕйы историйы дыууын фыццӕгӕм ӕнусы дыккаг ӕмбисы антологимӕ, уымӕн ӕмӕ йӕ ӕмдзӕвгӕты фылдӕр сты арф мидисджын, чи сӕ кӕса, уый ӕнӕмӕнгӕй йӕхицӕн скӕндзӕн хатдзӕгтӕ. Ӕрзӕй поэтӕй ничи рагӕпп вӕййы, фӕлӕ хорз ахуыргӕнӕг куы ӕмӕ Аланайӕн тынг хорз ахуыргӕнӕг и, Сидахътӕй у, нӕ Сидахътӕй нӕ тынг хорз ахуыргӕнӕг. Ӕмӕ семӕ тынг кусы, бауромын сӕ байдайы. Мӕнӕ ахӕм кӕстӕртӕ фӕзынын байдайы. Алана, дӕуӕн та мӕ зӕрдӕ ноджыдӕр зӕгъы бирӕ ӕнтыстытӕ. Хорз хъуыддаг у уый ирон поэзияйы. Фысджыты раныхӕстӕм гӕсгӕ Аланайӕн йе сфӕлдыстады сӕйраг хорздзинад ис уый мидӕг, ӕмӕ йын фыст у хуымӕтӕг ирон ӕвзагыл, ӕвдыст цӕуы йӕ адӕмы фидӕныл, йӕ мадӕлон ӕвзагыл кӕй тыхсы. Ныридӕгӕн ӕм мыхуыры рацыд дыууӕ ӕмдзӕвгӕты ӕмбырдгӕндтӕ. Аланайы ӕмдзӕвгӕтӕ йӕ уацхъуыдытӕ сты хорз ӕмӕ йӕ кармӕ гӕсгӕ ӕнцон ӕвзагыл фыст. Ӕвзонг фыссӕг радзырдта фыццаг ӕмдзӕвгӕ куыд ныффыста, цал азыл цыд йӕ дарддӕры фӕндты тыххӕй. Бакаст йӕ уарзондӕр ӕмдзӕвгӕтӕй иу. Уым ирд ӕвдыст цӕуы Ирыстонмӕ йӕ уарзондзинад. Нӕй басӕттӕн ирон тугӕн мӕ уӕнгты, нӕ фесӕфдзӕн Ирыстонмӕ мӕ уарзт. Ирон дӕн ӕз, ӕз уымӕй дӕн сӕрыстыр, мӕ зӕрдӕ у нӕ Иры хӕхтыл баст. Алана бирӕ хӕттыты уыдис алыгъуызон литературон конкурсты хайадисӕг ӕмӕ призер дӕр. Рамбылдта конкурс «Мадӕлон ӕвзаг, мадау адджын», афтӕ ма конкурс «Камень желаний». Хайад иста нӕ республикӕйы Джусойты Нафийы номыл конкурсы дӕр. Ирон фысджытӕй Аланайы зӕрдӕмӕ хӕстӕгдӕр лӕууы Хаджеты Таймуразы сфӕлдыстад. Йӕ ныхӕстӕм гӕсгӕ Таймуразы ӕмдзӕвгӕтӕ уый кӕсын райдыдта хӕрзчысыл ма куы уыд, уӕд. Рӕсугъдгӕйӕ зондзыстутӕй Таймуразӕн йе взаг у тынг зынӕмбарӕн. Тынг хъӕздыг, тынг зынӕмбарӕн. Ӕмӕ йын иу бынтон саби, ӕмӕ йын ме мдзӕвгӕтӕ куы кастӕн, уӕд-иу сӕ ӕмбаргӕ нӕ кодтон. Сӕ мидис сын-иу не мбӕрстон, фӕлӕ-иу бадтӕн ӕмӕ-иу мӕ цӕстысыгтӕ схордтой мӕ рустыл. Фӕлӕ сӕ ӕмбаргӕ нӕ кодтон. Ӕмӕ суанг мӕ сабибонтӕй фӕстӕмӕ Хаджеты Таймураз. Аланайы ӕмдзӕвгӕты фылдӕр хай фыст сты ирон ӕвзагыл. Арӕх йӕ куыстытӕ мыхуыр ӕрцӕуынц газеты дӕр. Скъоладзаутӕ бацӕттӕ кодтой Аланайы фыст ӕмдзӕвгӕтӕ ӕмӕ сӕ кастысты аив. Сӕ ныхӕстӕм гӕсгӕ тынг фӕцыд ӕрыгон фыссӕджы аивад сӕ зӕрдӕмӕ. Аланайӕн арфӕйы ныхӕстӕ загътой, уазджытӕ чи ӕрбацыд, уыдон дӕр. Халонодӕн томабафӕнтисымӕй Джусойтына финӕйнӕ сегосы, Джусойтына къостахтар ма алчидӕр, уыдон сты ныббынӕй кӕнӕмӕ фӕтджаг рӕнхъы славай хаямадӕ. Тынг рӕсугъд слоган ис мӕнмӕ гӕсгӕ. Ez poeziji vios limboren, фӕлӕ мӕ зӕрдӕмӕ тынг фӕцыдис. Мӕ зӕрдӕ хӕвизӕр джинис, мӕхимӕ виос хӕсройсджынӕн, мӕнӕ мыккогӕй стыр бузныг дӕн. Мохмӕ поэт уыдис Бестауты Георги. Уый куыд рӕсугъд уыди, уый куыд рӕсугъд фыста, уымӕй дывӕр нӕ, фӕлӕ дӕ цухӕм рӕсугъддӕр сыфыссай. Хӕви амурдтӕвӕд. Даргъвӕрӕхсу. Ӕрыгон фыссӕджы бинонтӕ бузныг загътой мадзалы организатортӕн, Аланайы Хуссар Ирыстонмӕ кӕй фӕхуыдтой ӕмӕ йын ахӕм хъарм сфӕлдыстадон изӕр кӕй сарӕзтой, уый тыххӕй. Стыр бузныг еппӕтӕн дӕр. Мӕ хойӕн у йӕ фыццаг къахдзӕфтӕ райдыдтой, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, Цӕгат Ирыстон, фӕлӕ йын хорзӕхджынӕн сӕ скодтой Хуссар Ирыстоны. Челӕхсаты Хъазбегӕн йӕ цӕрӕнбон бирӕ уӕд, ӕмбырдгонд рауагътой президенты къухӕй, лӕваргонд ӕрцыдысты мӕ хойӕн. Мӕнӕ нӕм ахызӕн хорз кӕстӕртӕ фылдӕрӕй-фылдӕр цуа. Мӕ зонын ис нӕм. Мӕ нӕ бон размӕ кӕнын цуа, мӕ цӕ адӕмы рӕнхъытӕм хӕссын цуа мын Хуыцау балӕвар кӕнӕд. Мадзалы кӕрон ӕрыгон чызг Бестауты Аланайӕн кӕд сӕ гуыргӕ ракодта Хуссар Ирыстоны Чысангомы рӕсугъддӕр ӕрдзы хъӕбысы, фӕлӕ гуырдзиаг шовинисты тыххӕй йӕ бинонтӕ фӕлыгъдысты Цӕгатмӕ, бакодтой зӕрдылдарӕн лӕвӕрттӕ. Уый бузныг загъта йӕ раттӕг адӕмӕн ахӕм хъарм ахасты тыххӕй ӕмӕ библиотекӕйӕн балӕвар кодта йӕ чингуытӕй цалдӕры. Коцты Зӕринӕ, Медойты Ринат, информацион рауагъд «Абон». Информацион рауагъд дарддӕр кӕны спорты хабӕрттӕ. Цхинвайлаг спортсмен Икъаты Сӕрмӕт пауэрлифтингӕй ссис Екатеринбурджы Европӕйы чемпионаты уӕлахиздзау. Сӕрмӕт ерыс кодта 23 азы онг кӕуыл цӕуы, уыцы спортсменты ӕхсӕн. 125 килограмм уӕзы категорийы архайгӕ, приседанийы со штангӕй дисциплинӕйы Сӕрмӕт фенын кодта 300 килограммы бӕрӕггӕнӕн. Становая тягайы та систа 290 килограммы ӕмӕ жим лежайы та йӕ бон ссис 160 килограмм уӕзимӕ штангӕ сисын. Афтӕ ма сӕххӕст кодта Уӕрӕсейы Федерацийы спорты дӕсныйы нормативтӕ. коллектив дӕр. Сӕ хъомылгӕнинӕгтӕй стыр райгондӕй баззадысты тренертӕ Плиты Артур ӕмӕ Габайты Ацӕмӕз. 125 кило весовой категория. Хайад райстам, йӕхи вес 118 рашидис. Хайад райстам, фыццаг бынат ссис, абсолютный чемпион дӕр ссис. Йӕ бон уыдис ӕмӕ фылдӕр дӕр равдыстаид хуыздӕр результаттӕ, фӕлӕ уым куыд уыдысты сӕ вестӕм ӕввахс нӕм нӕ бацыдысты, ӕви тыххӕй нал барвыстам. Бузныг нӕ фӕнды зӕгъын спорткомитеты сӕргълӕууӕгӕн Зассеты Сергейӕн ӕмӕ парламенты сӕргълӕууӕгӕн Гасситы Петрӕн, кӕй нын баххуыс кӕнын байран алыхатт сӕ ерыстӕм асӕнӕн, ӕви тыххӕй. Сӕттӕ джавахаттан сорайнайтам, ртама сӕттӕ куыдтам именно сорайнайтам. Джах бахуыстум ма тренертимӕ, ма уверенный сыдтӕн уырдӕм булы фӕдыл. Мӕхи вес уыди 125 кило, ма мӕ иттӕг дӕр джах довольный баззадтӕн результаттӕй. Мӕхи личный рекордтӕ хуыздӕр кодтон. Сорайнайтар джах уровень уыдысты, бирӕ спортсментӕ райстой. Ма сӕмӕй дӕр довольный баззадыстӕм. Ахӕм уыдысты нӕ информацион службӕйы бацӕттӕгонд ӕрмӕджытӕ. Кӕддӕриддӕр хъусут хорз хабӕрттӕ ӕмӕ нӕ радон фембӕлдмӕ эфиры.